hoi nang ki pipona tengsi rong arak hang nang koklo karbirecho longsing rong hang non malom hur ki chudut alam pulotangti jai kathar a chorabang kathar pipenak pu apu thaksi social media long penang an chethang ponlo laswa long prek jama song atum rong arak rong hang rong bong karbirecho longsing rong hang lam hoi pidam pen arnam pharu atum pen chedon sar pen penap mate jangmi poni phai throk siarni jai kathar phan chopha ponlo Hamren pen Mohen Rongpi News Fast Karbiang Long to ahong lop ini jadi tum la sosial media long lasu poche thang mate lasu alangli jaga thar mate non MP kilik alangli SPL sipen akan ide lo lasu alangli phan lasu num song ki pi alu lo alangli chor abang onjili inti kathar pus ke stop pusku la sila so pu tha ka bang holo media along pe mate kes e tum ta hak piklang on si protest lo la si la so apu tha bang ni tum rong ra ka lo kismana asong tu lam hoi man ang pilo la so apu tha bang ke ing sai nai la pen arjuwek ni position lam hoi do lo la pen si aku isi bang ke lalo kedam tang MLA barim mate non kiwai bang lo teron sahwa kai pen dalam ki klang lo masuk sta klang det pen pista karbia khai ajutang lo mangke itu nimra kom lo mangke itu mangke kuri siang bong ke cetorong le pusi hasuta alam klang pono pusi pu hasuta prangari chu lo sta pininga bangke alang li musam ke phaila long alang li chor ama se dak klang dak pusi alam ti klang pen sosial media long tapenan cithan lo ma pe klang lo asu pathak ban sini tumhan long ta rong rak long anam pharwa long lam hoi nang pc ni tum alang phan hang nang ko pen penab lo ni tum ke hang ni bangke lasi karbeng lo angkang kidu organization kidu an phanta lasi isi pacetak bangke penab lo ni tum ke hang lasi lason arot mate lason itum karbia khaya long bangke hingnu oke aprang pen tai tum thanong tang lo ba chingwai long tang lo la sia ko alang li tok tu wai phit ajo ni sin tum hang iko nili period bangali aprang dam karlitang lo ram sirong hang alang li period pusipu la sila so ke tok tang alu dune bene la bangke nili tamang non ba ke sini la bangke